I know what day it is. I know what day it is. Come on. Somebody ask me. Come on. I know the answer to this one. It's your birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Oh, it's gonna be such a good day. You're gonna get tons of presents and birthday cake. Yum yum. Oh, I'm so jealous. I wish it was my birthday. Party on! Raise the roof! Whoop whoop! Go. Happy birthday, Jessa! I miss you so much. Happy birthday, Jessa! Remember na kung sa'yo na nag-anak ka pero may subeta ka. Happy birthday, Jessa! Uy, kalata si Lim, si Papa Lim. Yagaw ni Ani. Uwa, ako na to si Lim do. Bantay lang ka. Ako tapan ni Pipi ato na dahil. Kiling ko na eh. Ang sudan ni mo. Wala na yung maging kuha na sa ako. Happy birthday! Happy birthday, Jessa! Ako yan. Condolences daw. Ano ni Kani? Dito happy birthday. Dito ta close. Happy birthday. Hi, Hi, Jessa! Jessa. Happy birthday! Wish you all the best. Kinayon lang ka. Dili na nga ulit ano, I won't give up. Kalang pagtarong dira, pag-bra-bra po na. Bye-bye! Wait, Jessa, ayo pagbago, Jessa. Bahala ka ni mga way na mag-first sa imuha, no? Just pray for them, for their own good. Kunya, Jessa, ayo ka din, te, oh, ang gwapa, bayot na karon. Anihamis na, nagamit ko beauty. Patuan ng Japan! Yes, I miss you so much, oy. Bantay mo, adto din pagkuha na, pag mag-farewell ta, adto dili, adto good. Bantay lang ka, kay gimingaw na gid kay minimo. Kay mo na ma-OG, rabi, agit ko sa mong katawa. Yun na, din salamat. Happy birthday once again. Hi, Jessa! Happy birthday! Love ka sa laman ka. We miss you! Bye, you're happy! Hi, Jessa! Happy birthday! Even though kanang ngayon nakasama pero friends gihapon ta sa char. Pero Tanjobi, Jessa sa. I miss you. I love you, sis. ingat ka pala. Yeah, wish you all the best. Yeah, love you. MBTC. Yeah, love you. Padala na lang ako ng regalo Yeah. daw kay Nag-text pala sa ako si Tao. Ano siya nga? Happy birthday daw. Love, love. Busy daw siya concert. Yeah. Happy birthday! Sa ka Birthday ni Bianca kay kahaba. Bye. Happy birthday, Jessa! Oh my God, Jess! Wala pang ito sabot-sabot. Putot yapon ka, Jess! Ako na si Tao, Jess! Wow! Happy birthday, Jess! We love you! We miss you! We love you! Yeah, I love you! Jess, I hate you. Regards na kong ciao! Sige, that's all. Thank you. Sa Manikalit. Hi, Jessa! Happy birthday! Stay pretty! Love, love! Hi, Jessa! Happy birthday! I love you so much. I miss you na talaga. Balik diri uy. Oh my gosh. Happy birthday. I love you. Mwah. Happy birthday, Jessa! I-love na lang Lim, pag bumalik ka din. I love na happy birthday! Happy birthday! Lahat na kay ko. Takad na kay ko. Si Papa Lim na anay nain. Ala. Oo na. Tuloy na. Jess! Jess! Ay, Si birthday! Namlahin na ko. Happy birthday! Jess, ay ka happy birthday! Ay, Jess, miss na ta ka. Wala na mag... Miss na kita ka, Jess, ha? Wala na dool na balay dito sa City High. Miss na kita ka. Happy birthday! Anyway, hi, Jess. Kamusta na, Jess? Kamusta na? Sabi, hello, birthday na ni Chan nyo, lapit. Wala ka diri, sayang. Anyway. Miss na tika. Ay, okay. Miss na kay tika, Jess. As in, nga naman. Nung wala ka, ha? Ngayon niya, sit man dyan ka. So man, bagay ta, bagay. Oh, meron ako gago. To sila, oh. Hi! Oh, tanaw mo. Tanaw, miss na kay kanila. Noon niya. Tama eh. Uy, birthday na dyan ni Chanyol. Say na, Yun sa may buhaton. Birthday ni Chanyol.
Anyway, miss na kay Tita Jess. Tapos, happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Chanyol! Tapos, ano man? Pag binutan dir ha, matay lagi wala kay friends, lagi. Hey, lagod na kay si Balvin gani no, like, dako na yung kug mo. basig, na! Pag masyak na lang ka, Jess, na kanang, yun na. Masyak na lang ka ba na pagkalat na si mga friends yan na wala na po kayo dalabra na. Ayun kayo na Jess ha. Makasila lang reputasyon. Dapat ka nang, anak kay problema, Jess. Text lang sa amo, ana ha, o kaya, sumong kayo mo naman kagago, tapos mong ano, hey, pisti kay kaday, kagago, ablo ka. Ay nako. Saman, may pwede ba ito, Jess? Minimiss na kayo ito ka mo. Saman na, oy. Ay, ako wish, Jess, kay. Luminti lang dyan mo ka dyan magkuhan. Happy dapat ka sa mo sa ili. Oh. Bye-bye! I love you, Jess! Sarange! Daisuki! Love you, bye-bye!